La femme est l'ombre de l'homme, la face cachée de la terre. La faiblesse du monde, la maladie du mal, le visage tiède des pâles vérités. C'est l'hôte inné des potagers, la prêtresse des casseroles, la reine des chaussettes reprisées. Son élément est l'onde. Larmes, menstruation, fluides prénataux. Ses trésors, les chiffons. La fanfreluche l'enchante. Son royaume, la basse-cour. Elle trône au poulailler. La femme bavarde, caquette, médit, enrage, crache, hurle, ou se tait. Cela dit, cette étrange créature est belle et bien souvent plaît à l'homme. C'est ce qui la sauve. Ah oui, la femme est belle. Elle rayonne dans l'alcôve après avoir valsé aux cuisines. Elle brille comme une étoile parmi les hommes, qui eux sont plus ternes. Mais elle brille vraiment. Au premier degré, je veux dire. Elle met des épingles dans ses cheveux, des ronds d'argent sur ses chaussures, des bouts de fer sur ses vêtements, du vernis sur ses ongles, de l'or autour de ses doigts, des diamants à son cou. Pour cela, la fille est brillante, on ne peut pas le nier. Les hommes sont égaux aux femmes et les femmes sont égales aux hommes. Et ils sont faits pour cheminer ensemble, sauf que les femmes ne tiennent pas la route. Pas finaudes au volant, elles visent souvent les platanes, au lieu d'aller tout droit, comme le font les hommes, beaucoup plus sensés. Pour ça, la femme est fort bête. Son esprit tordu lui fait toujours prendre des directions incongrues, des voies baroques, des décisions stupides. Mais il ne faut pas chercher loin une explication à tout cela. Si elle pense, agit, parle presque toujours de façon contraire à son conjoint, c'est tout simplement parce qu'elle a le sens aigu de la contradiction. Mais sinon, pour le reste, il n'y a pas de problème. Les femmes aiment les hommes et les hommes aiment les femmes. Surtout si ces dernières n'ont pas leur permis de conduire.